Ҫӗршывӑн тӗп саккунне йышӑннӑ кун раштавӑн 12-мӗшӗ патшалӑх уявӗ шутланать. Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнӗ Конституцийӗ вӑя кӗнӗренпе 25 ҫул ҫитет. Чӗрӗк ӗмӗрте унта улшӑнусем чылай кӗртнӗ. Тӗп саккунӑн шӑнӑрӗ вара яланхиллех ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси пулса тӑрать. Ҫакна юристсен кунне халалланӑ тӗлпулура та палӑртрӗҫ. Тӗп саккуна йышӑннӑ вӑхӑт пирӗн ҫӗршывшӑн пӑтрашуллӑ тапхӑр пулнӑ. Раҫҫей ҫӗнӗ саманара пурӑнма пуҫланӑ кӑна-ха. Влаҫ тытӑмӗнче те хирӗҫӳллӗ самантсем чылай пулнӑ. Ҫавӑнпа Конституци йышӑнас ыйту та вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Вара 1993 ҫулта халӑх референдумӗ ирттерме шутланӑ. Суйлавҫӑсен 58 проценчӗ ҫӗнӗ саккуна ырланӑ. Паллах, 25 ҫулта унта улшӑнусем те пулнӑ. Уйрӑм статьясене хальхи пурнӑҫ ыйтнӑ пек ҫӗнетме тивнӗ. Малти вырӑнта ун чухне те, халӗ те халӑх ирӗклӗхне сыхласси, патшалӑх пӗрлӗхне упрасси, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Конституци кунне халалланӑ савӑнӑҫлӑ ларура. Михаил Игнатьев юристсене професси уявӗпе те саламларӗ. Яваплӑ ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ уявра. Маттур ҫамрӑксене Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетекен документ, паспорт пачӗҫ.